Hai guys, kalau Anda kena batuk, langsung pakai ini aja. PNG, masukin ke botol aqua, ya, direndam gini, kocok. Ya. Karena saya kemarin kena batuk dan langsung sembuh. Gatal-gatalnya langsung hilang. Kocok gini, ya. Lalu kalau gatal, nah ini saya mulai gatal, dikit aja. Dah, langsung hangat, gatalnya hilang. Nah, ya, obat paling cepat untuk batuk. Hai guys, kalau Anda kena batuk, langsung pakai ini aja. PNG, masukin ke botol aqua, ya, direndam gini, kocok. Ya. Karena saya kemarin kena batuk dan langsung sembuh. Gatal-gatalnya langsung hilang. Kocok gini, ya. Lalu kalau gatal, nah ini saya mulai gatal, dikit aja. Dah, langsung hangat, gatalnya hilang. Nah, ya, obat paling cepat untuk batuk.